Trencaliçon, li mascas. Ah, l'afaire di mascas. Aquí i a de gram a triar. D'abòrd, an pas dit que ne mancava. An pas dit nimai qu'au mes de febrier n'avián mandat en China per ajudar li gents de Wuhan que, pecaire, èran li promiers de sofrir d'aquela pèsta. Pièi an dit que serviá de ren de se cargar aquò sus lo morre e qu'èra mielhs de li gardar per li medecins, lis infirmièras e toti aqueli que trabalhan per la santat. En oblidant de dire, naturalament, que se n'i aviá agut pron, probable que sariá estat una bòna idèa de ne'n donar en toti per mielhs s'aparar e aparar lis autres de la contagion. E pièi an finit per dire qu'en 2013, per esparnhar, n'avián fach petar de camèlas bòrd que costava tròp de li gardar. Veiretz qu'a la fin vai èstre la fauta d'Olanda. A prepaus, monte a passat aqueu? L'entendèm gaire. Li politics qu'aman talament de parlar, i arriba de fesquelhar de se mudar en canard mut. E ara fai au mens tres setmanas que nos dison que li mascas son pas luenh, que van arribar, que van pas tardar d'arribar, e pasmens, n'i a totjorn pas per lis ambulanciers, per li gendarmas e per tant d'autres. Ah, bota, li causas son pas simplas. Pichòt bonus dau dissabte. Li mascas, quin dessòrt, mai monte son li mascas? Chasque jorn lo govèrn nos ditz van arribar, mai vesèm ren venir, e sembla que nos masca, nos enmasca, e li mascas, ailàs, arriban pas. N'i aviá tròp i a 10 ans, n'i aviá plen li remisas, zo, de large, coquin, fau tot gitar au grand trauc. Vò, vò, mai se l'asard i aviá mai una crisa, una autra epidemia? Anem, avèm li claus, avèm li claus de tot, siam fòrts, vuei, siam li mèstres. E pièi, quand meme, siam au siècle 21, anem, anem, i aurà pas jamai d'escaufèstre, lo mau, la contagion, la mòrt, tot aquò's luenh. Segur, tot aquò's luenh, mai vaquí que s'abriva sus la modernitat lo coronavirus. E vaquí mai lo mau, la mòrt me si grand piva, e sensa masca, ai, ai, pichòt, siam nus e crus. Vò, mai van arribar, van arribar li mascas, que n'avèm comandat mai de 100 milions. Mai quora arribaràn, arribaràn, per Ramèu o per Pasca? E vesèm totjorn pas venir li camions.